Hola, hola amigos, bienvenidos a otro video viernes. Soy Diana, profesora de Common Ground International. El día de hoy aprenderemos vocabulario esencial para hablar sobre los hábitos de sueño de un paciente. Al finalizar el video, usted podrá preguntar sobre el sueño del paciente. By the end of this video, you will be able to ask about the patient's sleep. Comprender respuestas. Understand common responses. Describir problemas comunes del sueño. Describe common sleep problems. Mejorar su comunicación. Improve your communication during the medical consultation. So, let's start. Comencemos. Nuestro plan para hoy. Vocabulario. Lista de verbos útiles. Preguntas para hacer al paciente. Respuestas del paciente. Unos ejemplos. Práctica para conversar con su compañero. Vocabulario. Apnea del sueño. Sleep apnea. Cansancio. Tiredness. Descansar. To rest. Despertarse durante la noche. Wake up during the night. Dificultad para conciliar el sueño. Difficulty falling asleep. Dificultad para dormir. Difficulty sleeping. Dormir bien. To sleep well. Dormir mal. To sleep poorly. Fatiga, fatigue. Hábito de sueño. Sleep habit. Don't forget, don't pronounce the H. H is silent in Spanish. We continue with more vocabulary. Insomnio. Insomnia. Pesadillas, nightmares. Roncar, to snore. Ronquido, snoring. Sentirse descansado, sentirse descansada. To feel rested. Somnolencia durante el día. Daytime sleep. Sueño, sleep. Sueño interrumpido, ligero o profundo. Interrupted, light or deep sleep. Lista de verbos útiles. Now we have a list of verbs that you can use. Conciliar el sueño. To fall asleep. Descansar. To rest. Despertarse. To wake up. Despertar o despertarse, as you know, we have some reflexive verbs, and this is one of that verbs. Dormir, to sleep. Quedarse dormido o quedarse dormida. Also, you can say conciliar el sueño. That is to fall asleep. Soñar, to dream. Preguntas para hacer al paciente. ¿Cuántas horas duerme cada noche? ¿Cuántas horas duerme cada noche? How many hours do you sleep every night? ¿Tiene dificultad para conciliar el sueño? ¿Tiene dificultad para conciliar el sueño? Do you have difficulty falling asleep? ¿Se despierta durante la noche? ¿Se despierta durante la noche? Do you wake up during the night? ¿Ronca mientras duerme? ¿Ronca mientras duerme?
Do you snore while sleeping? ¿Alguien le ha dicho que deja de respirar mientras duerme? ¿Alguien le ha dicho que deja de respirar mientras duerme? Has anyone told you that you stop breathing while sleeping? ¿Tiene pesadillas con frecuencia? ¿Tiene pesadillas con frecuencia? Do you have nightmares frequently? ¿Se siente descansado al despertar? Or, in the case that is a woman, ¿se siente descansada al despertar? Do you feel rested when you wake up? ¿Tienes sueño durante el día? ¿Tienes sueño durante el día? Do you feel sleepy during the day? Respuestas del paciente. Now is the other case, what you're going to receive when you are asking questions. Duermo aproximadamente 6 horas. Duermo aproximadamente 6 horas. I sleep for approximately 6 hours. Me cuesta conciliar el sueño. Me cuesta conciliar el sueño. I have trouble falling asleep. Me despierto varias veces durante la noche. Me despierto varias veces durante la noche. I wake up several times during the night. Mi pareja dice que ronco mucho. Mi pareja dice que ronco mucho. My partner says I snore a lot. Tengo pesadillas algunas noches. Tengo pesadillas algunas noches. I have nightmares some nights. Tengo el sueño muy ligero. Tengo el sueño muy ligero. I'm a very light sleeper. No me siento descansado cuando me levanto. Or also can say, no me siento descansada cuando me levanto. I don't feel rested when I wake up. Siempre tengo sueño durante el día. Siempre tengo sueño durante el día. I'm always sleepy during the day. Unos ejemplos in a conversation. Buenos días. Quisiera hacerle algunas preguntas sobre su sueño. Good morning. I'd like to ask you a few questions about your sleep. Claro, doctor. Sure, doctor. ¿Cuántas horas duerme normalmente? How many hours do you normally sleep? Duermo 5 o 6 horas. I sleep 5 or 6 hours. ¿Tiene dificultad para conciliar el sueño? Do you have trouble falling asleep? Sí, me toma casi 1 hora para dormir. Yes, it takes me almost an hour to fall asleep. ¿Se despierta durante la noche? Do you wake up during the night? Sí, me despierto 2 o 3 veces. Yes, I wake up 2 or 3 times. ¿Ronca? Do you snore? Sí, mi esposa dice que ronco bastante. Yes, my wife says I snore quite a lot. Now we're going to continue with práctica. Translate the question and don't forget, pause the video and then check your answer. Do you have nightmares
frequently? ¿Tiene pesadillas con frecuencia? Another question. Do you wake up during the night? ¿Se despierta durante la noche? Muy bien. How many hours do you sleep every night? Muy bien. ¿Cuántas horas duerme cada noche? Do you feel rested when you wake up? Perfecto. ¿Se siente descansado al despertar? Do you have difficulty falling asleep? ¿Tiene dificultad para conciliar el sueño? Práctica. Completar la frase. Tienen algunas palabras para completar las frases. Tengo dificultad para. Tengo dificultad para conciliar el sueño. Mi esposo dice que yo. Mi esposo dice que yo ronco. Tengo muchas durante la noche. Tengo muchas pesadillas durante la noche. Mi sueño es muy. Ligero. Mi sueño es muy ligero. Siempre me. Varias veces en la noche. Siempre me despierto varias veces en la noche. Para conversar con su compañero. Hagan un juego de roles con su compañero de práctica. Role play with your practice partner. Uno será el profesional y el otro será el paciente. One person will be the professional and the other will be the patient. Haga las preguntas como profesional. Ask the question as professional. Practique las respuestas como paciente. Practice the answer as the patient. ¿Preguntas? Drop them in the comment section below. Gracias por estar con nosotros. Juntos mejoramos comunidades. Para más español, head over to commongroundinternational.com. Follow us in our social media. Adiós amigos, nos vemos hasta el próximo video viernes.